Mũyumbe wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kasembe nĩwenda nzama ya ũnyuvani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC, kwĩyũmbany'a nesa kũtwaĩĩsya ũsakũani wĩ na umĩlu na aki mwakanĩ wa 2027. Kasembe aneena kũya mĩtambonĩ kyathĩnĩ kya kũtuva amanyĩw'a ma masomo ma kompyuta, vala waweta kana mathĩna ala monekie nthĩnĩ wa ũsakũani mũnini mwaka ũũ nĩ wonany'o wa ũvalũku wĩ nzama ĩno, na vai vata ateti makanyamaaw'a kana ũsakũani kũlikĩlĩĩlwa nĩ nzĩa syĩ ũtee wa mĩao. Mboni Mũtĩsya ena maũvoo. Joyce Kasembe aweta kana ũsakũani mũnini ũla ũvĩtie wĩ mũtiani kwa nzama nyuvani na mĩvaka, IEBC, na wonany'o wa mathĩna ala makũsĩwe nthĩnĩ wa ũsakũani ũyũ nĩ nzeve ĩte nzeo kwĩ nthĩ ĩno ya Kenya. IEBC, this was just the beginning. And I wonder kama ulikuwa na hizo vituo zikiwa chache hivi, what will happen? Because lazima tu avoid mambo ya attacking na mambo ya goons na mambo ya ku make sure kama ni watu wamebebwa, hao ndio wanachukua kiti. Lazima stand firm na elections zifanyike vile they are supposed to be done. Vaile ananetambĩa kwona ateti maivĩngĩswa ĩvindanĩ ya kwĩkũnĩa maleve kana ya ũkũna kura, kĩndũ kĩla weta nĩ ũvathũkanu na mwĩao, na ateti mena ũthasyo wa kwĩkũnĩa maleve na ũkũna kura vate kũvĩngĩswa. Yes, tuliona kwa TV and especially pande ya Malava. Kuna mheshimiwa niliwitness na nikaona pia kwa nini zikicirculate wa kule nini, anaitwa Mheshimiwa Kalasinga. Nyumba, biashara yote ime nini chini, imevandaliziwa in the name of ana support an independent candidate. Lazima tukuwe tukielewa kana kwamba this is politics, we are a democratic country and everybody has a right to support the person of their choice. O ĩngĩ iweta ene nthĩ kũvatwa kũlika isesenĩ sya ũtalĩla kura nĩ wonany'o ũte mũseo na nĩ kĩndũ kĩtonya ĩkĩa kĩw'ũ kingĩ kwĩ ene nthĩ ala nĩ akũni ma kura. Kana ĩla nzama ĩno ĩtwaĩĩsye ũtali wa kura kũlikĩlwa, ĩweta kana ve vata yĩthĩwe na ũsesei mwĩanĩu. Kwa hivyo kwa IEBC, lazima mulainishe. I was an observer, na nikaona milango na dirisha zikifungwa. When you close those windows na watu wako ndani na wanahesabu, we start asking ourselves questions. Ni nini inafanyika hapo? Wacha ikuwe free, na kama ni free and fair, sioni ni nini itaenda kufichwa hapo. Let us follow order. Wale wako supposed kuingia ndani waingie ndani, na hatutaki fujo. Make sure you collaborate with the police, which is the security. Muhakikishe kuna usalama in all places. Hata wananchi wakikuja, they feel safe. I experienced it, I saw it, na nikajua kama 2027 itakuwa hivyo, vurugu zitakuwa na watu wengi hawatatokezea wakapige kura. Let everybody get their opportunity. Mkuwe guarded, mkuwe na whatever it takes, machinery yote, ndio mambo ya elections ikuwe vizuri 2027. Nthĩnĩ wa ũneeni wake ongela kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩũkwatĩtwe mũno kwosela kĩvĩla kya ũpresident vaa Kenya, na ve vata ene nthĩ maendee na ũngama nake na kũmũkwata mbau. Tuliona vile siasa zinaendelea. Mimi nikipongeza Wiper team for garnering hii kiti ya Mumbuni North Ward kupitia Mheshimiwa Kisoi, who I congratulate. He was able to stand firm na the backup of everybody in Wiper, starting from the governor, has brought us this seat, and I do not take it for granted. Tunaivunia kwa sababu tunaelewa kana kwamba the coming president 2027 will be His Excellency Kalonzo Musyoka, na lazima tumpatie backing. Kuma mĩtambonĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya.